Sangai Festival ke mayokta ngasisu protest sathakre. Manipur ke irang asina maram oiraga mayum makaida hanjindana relief camp singda leiriba miyamgi khalaga handak jahidagi amuk hanna pangthok liba Sangai Festival asi pangthok tanaba kokomina akanba khongjang jangsenduna lakli ngasisu lamboi khongnangkhom trade center da leiba IDP singna rally chatuna festival asi pangthokpa yaningde haiduna protest story ngarang faubda IDP singna festival asi tawrabadi lamdam asi irang leitaba lamdam oire haibaga chap manare maramaduna Churachandpur da leiba mayum singda hanjinduna leijaragi haiduna sangsan bagi khongjang jangsinduna lakpani Tupatyan hala pinapatna ko di puji bayagla ita di puji bayagla thakina dale wale thakina dale na dale babo elina abai ta babo elina abai de babo yam na elina kabra abo ko peda bale abai le peda ta ta bale sa abai yang walau abai na